суровите Твоje, по сърцето мое, за да не Ти сгреша. Исусе, благи, светлино, спасителна, можеше ли в Тебе гроб да се согрееш, огне изкажи води търпение. Благослови си, Господи, научи на Твоите пратини, родно човечки и безплодните сили, зачудени стоя пред гробот Христе, не видената тайна ги порази. Господи, с устата моя обяви в Твоя суд, чудно пречудно, необични неща, животът давец отелишено живот, от ръце Йосифови погребуван. Боже, се наслади по Твоите откровения, како цеко е богатство, колко е дивно, Христе мой, преславно, Ти како човеков, братче, лежиш, но неразделно славославна. Господи, ги размислувам Твоите заповеди, ги разбирам Твоите пътища. Исусе, Царе на небо и на земя, и ако Ти се гроб беше заключен, все пак над парите Ти си владетел. Боже, не ги спорвам Твоите спорови, Ти ги се получавам Твоите заповеди. Во гроб положен, о Христе, Создателе, основите пеколни се разтресова, се отворија човечките гробови. Господи, дай ми мене на Твојот слуга, да живеам и ги измолувам Твоите зборови. Вседржителе, задржан под земјата, телесно си умртвени гроб затворен, избавувајќи ги мртвите одавно. Боже, отвори ми ги очите и ги разбирам чудесата на Твојот закон. Живот е спасен, излези от гниење, како мртво дојдете при умените, ги изкрши оковите адови. Господи, придојде шум на земјата, не скривај ги од мене Твоите заповеди. Божјото дело, како свещник на светот, сега е скриено под гробната плоча, јако гонува ската темнина. Боже, во секое време Твојата душа ја сака и пожелува Твојата правда. Силите ангелски со Јосифи, Никодим се собраа да Те погребаат во мал гроб, Тебе за кого мала е и вселената. Господи, Ти им се противиш на горделивите, проклети да се оние кои се отклонуваат од Твоите заповеди. Исусе Христе, жизнодавче, спасен мој, доброволно умрети и смртта ја прими, да ме не мртвио, да ме оживиш. Боже, освободи ме од гордост и отчаяност, сакам да живеам според Твојата воља. Слово Божјо со Твоето
Йосиф
delotno. Gospodи, oslobodi od smrti, od život, što smeta veke pravda i sve Tvojite presudi. Izvolitele, prebrod Tebe od Adama i od nebrotojeva svija stvoril, za naš život nebroto prohodeno. I zasaka Bože Tvojite povedli, so Tvojata pravda krepitim, jak nevidno, Ti si javno zakladno, kako nekoga štajno, jak nepaskalno, sega si neslušne stvari, očistu mač. Gospodi, da Tvoja pramene svoje Tvojite zborovi, Tvojata milosti, Tvoje spasenje, Tvojke iskaže, oba što se slučuva i umirane ne stoji, spasite nas, kako čovek strada, ne delo naste. I odgovorano je što se popiva svojite zborovi, Ti, Gospodi, se nadavao na Tvojih otkrovenija. Mrtvom godiname izvorno na životno, angeli Te isplašeni izvika. Bože naš što prosti zaključen, Gospodin od cijelog kraju pojetu sa zborovih pravisinata, na Tvojata milost se nadeva. Blagi spasitele, sokot jesi, ropote, rebro Tvojeno, život poteče, za spasenije na nas večnici Te. Bože, zakonom Tvojih opazam i zapazam na se kogaš, raskrata krsto, izobrana rodite, Isuse, blagi Bože, plasti probode, soproštaj i milosti Te ne poriš. Gospodi, Otec slobodno zakona, što opakima Koji Te zapovedim, dobri odjoci, strašno delo tvori, Tebe kako mrtvo prope zatvori, isplašeno Tvoja Tvoj krepeli. Bože, pred carevi zborova sa Tvojih otkrovenija i ne se sramuha. Silni Isuse, dobrovoljno slegavno, mrtvite na negodi, da ih izlikneš, otkad te izlagani nije padnane. Se učuva kod Tvojite zapovedi, Gospodine, mnogo i zasvrka. Isuse, slatki, mrtvosti, svetko, Ti si živ kako Bog život im daruvaš, na umreni Te od nebo padnaš bi. Bože, i povika Tvoj da se kod Tvojite pogledi što i zasvrka. Na vidu mrtvo se pak spase, Ti si živ kako Bog im ožive, umrtvite, ubivajki im go umrtvitelo. Se plavoči razmisla Bože za Tvojite uredi, o čudna radost, neizmerna i sladost, soniti smogni veznite radost, svetlina Tvoja, Boga zasvetli. Gospodi, spomni mnogi zborovite Tvoji na sluga Tvoj, sotvori me na večni dane. Čoveko ljuče, poklon pred Tvojite maki, Tih i slava mi pogrebo, Ti sila
od grehovnih strasti se oslobodi.